Ya, selamat kitai betemu baru dalam awak ensera Telajan tu. Kitai nyau datai ba tusun ti ke 32 iya nya tusun ti ke pengabis iya ba senentang ka genteran ensera Telajan tu. Lalu tu mega ka penudi iya. Aku begulai enggau kita udah ku nembu ka tusun ti ka 32 tu lalu arap ka kita nya tadi udah puas ninga ensera tu kenyau ari pun iya suba. Nya alai kitai nyau datai ba pengujung iya nya alai aku mega nyau ngasai kediri nya enti baka kitai pejalai nyudah chukup ga pejalai aku nya tadi nyau berasai lelak ga aku nya alai aku minta diri ngetu ka sekali tu udah aku nemu ka tusun ti ke 32 tu ok. Ya nya alai uji kitai ninga ka tusun ke penudi endar tu. Udah nya baru Mabong Panggau mantai ka tungkat penedat jarin pengikat kena masung Telajan. Enda gaya alah laban nya. Udah nya baru Mabong mantai ka lunju mali lebu terengkah mali salah. Tikam ke langit kin ke dinga enda nemu agi nyemerengung. Munyi lunju nya tadi lalu terengkah di tengah tanah enda ga kena Telajan semina tai nyelepak tapak kaki aja. Meda nya baka nya tadi nya baru angkat Telajan lalu malas ngena sumpit kilat menua. Lalu tikam ke langit kin ka dinga menua tadi tak berengga laban munyi penerebai sumpit nya ke langit gin. Udah nya tadi peda ka labuh meh sumpit nya tadi ke baruh ke lalu ngentak tapak kaki mabong bumbus ke sepiak lalu ngentak ke sepiak bedau ga mabong enda parai tang iya nadai agi daya ngelaban Telajan nya tadi. Udah nya baru Telajan lalu nyintak duku emperaja nyengkung ti chandung limbai tau terebai nengah langit pedang panjang ngenchanang mantu melit. Tak dilengka ke iya duku nya tadi enda dipantap ke nya peda tak nyelar baka kilat. Dinya tadi dinga te gemetar sekali beremat gamal duku nya datai ari tisi langit. Enda sempat peda nyu datai dia tudah mabong pan nyu rebah tubuh iya luntang tiga digasak ke duku nya tadi. Duku nya pan lalu diambi lalu ditangkap Telajan lalu diselit ke iya ngagai sarung. Udah mabong penujung tujuh nya parai dia deh Telajan nyau bati sinu mega iya laban iya nya sigi orang pugu berani. Lalu didup ke iya baru ga mabong langit nya tadi. Udah iya ngeleda dia dia nya lalu ngapu. Apu ngalai amat alah maku laban nuan unggal wai menyadi. Mayuh ga orang udah laban aku empai meh aku kala sepi asai ngelaban nuan tunggal. Ti baka tu tau meh nuan empu kayu bangkit batang purang kunyit kunyit nya. Tau meh nya dibai di pulai ke Panggau kin keh. Awak ke dempu nuan di menua Panggau Libau din. Tang taja pia unggal wai menyadi aku minta bagi ke di mimin wai menyadi. Pengasih andi meh meri aku ngambi ke kelai aku nya udah ngibun batang purang kunyit nya. Pia aku mabong langit bejaku. Nya alai Telajan pan kasih mega meda iya. Lalu dipatah ke iya dan siti lalu disua ke ngagai mabong. Udah nya tadi seduai apai lalu beberap enggau pangan diri lalu udah nya lalu sama mulai kediri ngagai menua diri empu. Tiga bulan Telajan terebai ari menua uhh mabong uhh langit nya tadi nya baru iya datai di menua Panggau Libau. Semua bala bini iya sigi udah sedia nganta. Nganti diri ke ninggang indu orang di menua Panggau. Nyelai sida iya pan nyau semak dinga tak berauh langit. Lalu begau bala sida Bungai Nuing ngumbai nya tadi bala munsuh datai ka nyerang sida iya. Begau mega sida Keling apai Telajan empu. Deka nyapai duku nyu tejengkau ke kayu. Deka nyapai sangkuh nyu tejapai kalu. Deka nyengkau terabai nyu temebak ke lambai mua pintu. Nyu nadai kena magang utai dambi. Angkat ne benga nuyang seduai pungga nepi utai baka nya tau nurun kenu ngandak penatai utai ke munyi nya tadi. Datai seduai adin peda telajan da ke datai nya tadi. Apu buat ku seduai iya. Anak kitai telajan menyin da buat. Apu remawang tua menya da buat pia ku seduai iya. Dinga nyau ke kalau panjung seduai iya tadi lalu merap telajan. Pungga lalu belanda madah ke Keling, madah ke Bungai Nuing. Nyadi Bungai Nuing tu tadi enggau anu nya ne tak mengkang mengkang ngiring telajan niki ke rumah. Tekala nya tadi Keling angkat lalu ngasuh bini iya Kumang enggau menantu iya Kunchi Hari bini Mabong Panggau sedia laban deka ngamat uhh menantu seduai iya iya nya bini Telajan ke dibai iya pulai belelang tadi. Iya perlu ngasuh ngatur piring alu kena ngalu anak iya Telajan pulai belelang. Babi sida ke besai udah mega sedia dipala tangga. Piring alu pan udah sedia, Keling lalu bediri bepala tangga minching manok labang tujuh iku kena iya miau Telajan. Udah semua utai nya tadi nya baru Telajan lalu niki. Datai di rumah lalu di duduk kapai iya mega ba tikai perdani lapis enggau benang mas disulam enggau benang intan. Indai iya kumang lalu nanya sekali ke iya nya bisi bulih utai ke digiga iya. Iya madah kediri bisi meh. Iya nya tadi ulih anak manuk indai pia ku iya nundi indai iya. Bisi enam iku. Tang sida nya mengkang din dalam taun lima limbi din. Pia ku iya. Ninga munyi nya Kumang perlu ngasuh menantu iya kunchi hari enggau bala indu bukai ngamat sida nya mai niki ke rumah. Kumang empu lalu ngawa leka jawa 12 pasu. Udah nya minyak payang 24 balang. Leka semakau enam pasu. Semua utai nya tadi lalu dibai iya ngagai pala tangga ka kena iya nguji bala menantu iya ke ka niki iya tadi. Udah nya kunchi hari lalu ngelulu ke bala ngiring bala indu iya ke baru datai nya tadi lalu ditangkan ke Dara Keniung dintudi ke Kumang Panggau Ranggang lalu ditangkan ke endu Tengkelang Sampang Gading. Udah nya endu Dara Kemeli Tangkai Padi. Udah nya lalu Dayang Linggang Nengeri enggau Tanggi Nasi, Tanggi Nasa. Lalu entudi ke indu bukai mega. Nya alai ba genap gigi tangkal tangga. Iya ke ditengah sida nya tadi sida lalu berindik ba telu manuk nitih ka indik kunchi hari. Datai di pala tangga dia sida iya lalu dasuh Kumang indai Telajan mentua sida nya tadi nyiuh ke jawa dua pasu siku. Leka semakau sepasu siku enggau minyak kepayang empat balang siku. Barang sapa bala indu nya tadi enda penuh ka utai nya utai ke dasuh iya uhh siuh ke nya tadi reti nya sida nya enda tau ke menantu iya. Nya ku nya laban Kumang tu endang terang-terang ka nguji bala menantu iya enam iku nya tadi. Lalu angkat meh endo keniung lalu disiuh ke iya jawa dua pasu lalu digumpul iya paru peda penuh empat pasu. Semakau sepasu nyadi dua pasu. Minyak kepayang empat balang nyadi lapan. Semua sida bukai nya tadi lalu bekinya magang-magang. Utai disiuh kalu digumpul sida iya baru pulai lebih dua kali lipat ari iya ke dasuh Kumang kereja sida iya. Aaa udah nya meda utai baka nya tadi dinga kenu panjung Kumang seduai Lulong enda nemu agi ngenying ke kalau. Seduai iya lalu merap menantu diri udah nya. Tu baru menantu asi menantu ensui kena desagi selama iya. Untung amat meh kitai bulih beliung enda ngambuh. Betuah meh kitai tu bulih peredah enda ningkuh. Pia meh ko Keling seduai Lulong udah nya tadi. Nyelai sida indu bukai ngenung magang meda pemandai indu temuai. Kunchi hari pan enda meh lebih ari sida nya ba pemandai sereta enggau pemajik gamal. Nya alai enda malu meh sida nya tadi nyelat orang di Panggau Libau. Aaa sida indu nya tadi lalu diring orang tama ngagai bilik sida Kumang datai din lalu didudok ke orang tas tawak lapis enggau puak kumbu buah seribu nya alai chukup gaya chukup basa meh. Kumang tu tadi nyambut penatai bala menantu iya bini Telajan. Nyadi sida Keling sama wong Panggau pan pia ga gaga ka anak sida nya tadi udah datai lalu bulih kayu pengeraja kayu bangkit batang purang kunyit. Dinga kenu panjung sida iya munyi kerutuh tanah gaga ke utai nya ulih Telajan. Sida iya lalu baum niri ke gawai besai pemadu iya gawai nanam kayu bangkit batang purang kunyit nya tadi. Semua kaban belayan sida dipadah ke magang-magang nadai tinggal siku. Orang ke diau di langit padah ke abis, padah ke lengis datai ka menteri manggau pan dipadah ke meh. Sida juntan peremam selangka ruang dada meh sama mega dipadah ka. Lalu enggau ga anak laki iya anak Keling enggau mini Bujang Sinjung gantung hari. Segadu telu burung da langit pan enggau mega. Anak bujang iya enggau Keling. Penama Bujang Sabung Abung Sarung Taji Sabit Mit Pengerunti Tali. Orang da tasik gilik gumbang di perua Jawa Mampang sampal mega datai bala sida ribai bala sida bundan. Tujuh hari udah nya tadi semua pengabang nya datai magang lalu ari langit nyen dulu ka menteri manggau sida iya datai ari ai dulu ke juntan lalu sida ari tasik dulu ke ribai. Ooh ukai main pemayuh bala pengabang tadi nyau betugong baka lempaung ngambung batang. Terlalu empuru menya baka tematu buah bindang. Mayuh ari beluh ngaban danau langkang banyak ari lemetak ba tinting kedang. Au udah datai magang semua pengabang dia orang nya tadi lalu ngadu ke piring alu. Orang indu pun lalu sedia ga mantil pengabang bala mayuh orang ke niki bepala tangga. Nya alai orang indu niki ngenulu ke bala iya nya uhh orang ke datai nya tadi kemping padi lalu ditangkan ke Bujang Sinjung lalu ditangkan ke Sabung Abung. Udah nya baru ditangkan ke pengabang bukai. Udah tembu pengabang niki rumah keling 500 pintu pan tenyu dedat laban mensia pengabang betatam. Aaa udah pengabang tadi tembu niki tembu disambut orang dia keling lalu ngatur piring turun 17 kali lapan lalu dengkah ba tengah padang besai. Babi tujuh iku, kerebau tiga iku, chapi lima iku dibunuh orang nya tadi dia kena orang nanam kayu bangkit batang orang kunyit. Au semua indu ke pandai-pandai nyengkaum bala bini Telajan dasuh nanam kayu nya tadi. Bedau orang mansut ke kayu nya ari temilah dia Keling lalu bejaku ngagai bala mayuh. Aku tu, pia ku iya madahka semua kita pengawa aku tu. Kesatu nyelamatka anak aku Telajan ke baru udah pulai pulai belelang. Aku lalu nyambut penatai iya enggau bini iya. Kedua pengawa aku nya tadi nanam kayu bangkit batang purang kunyit iya ke ulih iya di menua Mabong ke nujung tujuh. Lalu aku mai kita sama gaga enggau aku enggau kami menua tu meda utai tu. Pia ku Keling. Udah nya baru indu meligai tujuh iku sama megai sereta muka temilah sarang kayu nya tadi. Udah nya kunchi hari enggau endu keniung Kumang Panggau Ranggang matak kayu nya ari temilah. Udah nya pansut baru ga indu bukai lalu sama megai sereta lalu nanam iya. Dinga kenu meriam lalu uhh diselup orang tujuh kali ketungkah kayu nya didiri ke orang. Udah kayu nya bediri nya baru orang tadi indu 15 iku nya sama nempap batang iya. Peda tekala nya terlalu nyadi deh kayu raya nya tadi ngayung menua nyadi kayu baung ngelindung kampung. Pun iya bisi lapan pemerap peda kenu batang iya nyau berira dan iya nyau besinya. Daun iya nyau betusun kanggan kesuma bungai emas naka pengerega bebuah kai intan tekang gemala. Dinga lalu munyi gita sayat munyi belula munyi pelandai leka ensera semua seribu leka nadai ke uhh nadai ke nadai munyi lalu semua bansa didinga megang ari puchuk kayu nya. Udah nya endo Kumang Panggau Ranggang laban iya sigi bunsu ribut ke bempu injin didin lalu mantai ke injin didin mega iya sereta ditanam iya enda jauh ari pun kayu bangkit nya tadi. Peda kenu dia di bala mayuh di nya tenyu pasar ayan dia. Mua pengerami-rami nadai utai ke nadai nya dia tadi. Nya alai ku ensera tuai kelia. Lapan hari lapan malam kenu orang nya rami dia. Semua utai da pakai sigi peneka. Tak ni utai ka dempa nuan utai nya sigi bisi magang. Keba semua bala pengabang bala nyau udah puas magang makai utai lebuh maya gawai nya. Ka semilan hari nya baru pengabang mulai kediri semua nya tadi sida lalu pulai ngagai menua diri empu. Lebuh udah puang pulai pengabang dia ditelajan. lalu madah ka apai seduai indai iya enda tau enda diau semak pun kayu bangkit batang purang kunyit nya tadi. Lalu udah nya kebuah pia nya enggai ka kayu nya tak dichuri orang. Pia ko Telajan madah ka apai enggau indai iya. Tekala nya Telajan lalu mansang kin lalu ditempap iya tanah dia peda telalu nyadi tanah besai kenu. Uhh sedia enggau bala sedadu beribu-ribu iku dia. Istana nya digaga ari batu perinching burak kuning. Batu gadung biru. Atas perabung iya nya tadi bisi enam iti perabung iya. Lalu peninduk indu ke ulih iya pulai belelang endang sigi bisi sedia magang ba perabung istana nya tadi. Lalu ba tengah tanah nya bisi bilik siti ka besai alai orang nya tadi engkah injin didin. Nya alai pemadu penyenang meh sereta rami meh bala orang da Panggau Libau pemudah pengulai Telajan ka mai kayu bangkit batang purang kunyit nya tadi ari menua Mabong ke nujung tujuh. Tali ai injin didin nya pan bisi mega nuju ngagai semua bilik nya tadi sebaka enggau pengawa uhh sida semua nya te sebaka megang sida serumah nya. Lalu hari siti sama sebaka mega enggau pengawa bini Telajan lalu uhh semua sida sebilik enggau sida serumah bela madah kediri nyamai diau di Batang Panggau. Sida iya lantang senang gerai nyamai nadai utai tau ngenusah sida iya nadai utai ke tau ngachau sida iya kitai pan pia ga udah ninga ensera tu tadi kitai pan lantang senang mega. Baka sida iya ke diau di menua Batang Panggau. Lalu kedudi hari kila lusa kitai tu sigi sama sebaka enggau sida iya dikemataka sida iya laban kitai mega ampit bulih perechi utai ke pansut ari kayu batang purang kunyit nya tadi. Nya alai nya mesampi kitai dikena ngujungka ensera Telajan tu ke sekali tu. Nya alai aku meri besai terima kasih ngagai kita bala mayuh ke udah ninga ka aku tu nusui ensera Telajan ukai semina ensera Telajan aja tang mayuh mega cherita enggau ensera bukai lalu pia mega aku meri uhh besai terima kasih ngagai tuai rumah RRPK kitai. Iya nya Cikgu Mat Lala tauka Apai Umang laban iya ke ngiring ngembing aku ngaduka ensera enggau cherita ba RRPK tu. Nya alai munyi ku aku, aku minta kasih minta ampun ngagai semua kita laban aku nyau nyurut kediri mega aku. Nya alai arapka taja pa kitai enda begulai ba Cherita tauka ensera RRPK tu kitai tau begulai ba pengawa bukai. Sampi iya ke disebut aku ngagai semua kitai arapka kitai tu tadi laban kitai udah uhh mayuh endar utai disebut kitai ngenang pengawa lama uhh ngenang. Lebih agi menoh orang panggau nya alai enda patut mega sida iya tadi enda merening enda ngiching kitai au enda magi kitai pengaya pengeraja laban kitai tu pan ka mega baka sida nya. Nya alai awak ke udah tu kitai nya sama bela uhh tulih ka penyenang pengelantang udah bakau kitai ke begulai ba RRPK tu. Terima kasih bala mayuh lebih agi uhh ngagai nuan Cikgu Mat Lala tauka Apai Umang ka udah mai aku masuk dalam YouTube tu ka sekali tu. Nya alai mupuk aku lalu ngagai semua aku meri selamat tinggal ngagai semua kita. Au bye bye.